I ddathlu mis Hanes LHDT+, mae Leo, Dan a fi yn mynd I fynd ar daith o amgylch Cymru yn ymweld â llefydd nodedig yn hanes cwiar Cymru. I'r gog! Ym mhob lleoliad, dim am Cymru llun mwyn cyfnodi ein amser yn dysgu am yr hanes. Edrychwch, guys! Balchder. Dyna'r gair sy'n cwmpasu'r gymuned LHDT+, ac mae hefyd gen ni hanes I fod yn falch iawn ohoni. Hei! Hi! Chi barod? Barod. Road trip! Fi sy'n gyrru! Ar y ffordd i'r lleoliad cyntaf ar ein taith hanes LHDT+. Whoop whoop! Sut chi'n teimlo? Da, dal yn effro. Dal yn effro. Dal yn effro. Chi wedi cael eich snacks. Yndyn. Chi'n excited? Yndw. Fi'n edrych mlaen yn fawr. Ww, Connie! Oh, wow! Ni. Achos fi wedi gweld y lle yma mewn lluniau a ddim wedi... O, dyna fo, dyna? Y classy. Oh. Oh, wow. Oh, very queer. Very queer. Very gothic. Yes. Okay, dyma ni! Woo! Okay, guys. Dyma plas newydd lle oedd y ladies o'r Llangollen yn byw. The first lesbian power couple of Wales. Nath Sarah Ponsonby a Eleanor Butler ddod yma o Iwerddon achos nhw ddim eisiau cael eu priodi off a neud be oedd yn disgwyliedig o menywod ar y pryd. So, get it Queens, gan ni. So, nath nhw benderfynu dod I Gymru a dechrau bywyd fan hyn. Ac oedd fan hyn yn just bwthyn bach efo 3 ffenest, dim byd really lot amdano fo. Ond achos oedd nhw'n aristocrats, oedden nhw'n gallu ychwanegu'r tŷ. Mae bach mwy cran nawr, ydy. Mae'n eitha gothic. Yndi. Gorgeous. Really, really gorgeous. Oedd pobl yn dod I weld nhw o bob man, so nath y Duke of Wellington ddod I weld nhw, Charles Darwin, achos apparently nhw'n fabulous hosts. Lovely. Ond nhw'n dibynnu ar bresantau a pres gan teuluoedd nhw I allu fel cadw'r bywyd yma I fynd, achos oedd dim lot o bres gan nhw, ond nath Queen Charlotte, yr un ar unig, ddeud wrthyn nhw I gael royal pension, a wedyn nath hwnna galluogi nhw fyw bywyd bougie, annibynnol, a wedyn I oes. Ond nath nhw ysbrydoli lot o bobl, yn enwedig fel pobl oedd yn queer yn yr amser yna. Oedden nhw'n cysgu yn yr un gwely, nath nhw fyw gyda'i gilydd am 50 mlynedd, ond oedd byth unrhyw fel trafodaeth am be oedden nhw. Ond, come on. Ond hyd yn oed fel os doedden nhw ddim mewn perthynas rhamantus, mae'r stori hun yn just fatha beacon of hope really I menywod queer. O'n i'n meddwl bod fe'n neis I ni dynnu llun I nodi ein ymweliad I fan hyn. Let's go! Props! Ladies of Llangollen, realness. A gyda'r plas yn y cefndir. 1, 2, 3. Ariana Grande wedi bod ymlaen, mae Lady Gaga wedi bod ymlaen, mae Madonna wedi bod ymlain, so mae'r radio'n gwybod bod ni ar taith queer o gwmpas Cymru. Although I feel like bad queer confession, I'm not a massive Madonna fan. Ydyn ni ar un ffordd I neuadd Onllwyn, lle yn 1984 ymysg Holl Helynt oedd wedi cael ei achosi oherwydd cyhoeddiadroedd glofeydd yn mynd I cael ei cau. Roedd glorwydd di stricio, ond pwy wnaeth dod i'w achub o'i gefnogi a chymorth nhw, ond y cwiars! Naeth LGSM cael ei ffurfio yn 1984 a roedd grŵp yn Llundain yn benodol wedi gwneud ffurfio cysylltiadau cryf gyda'r cymuned yma, cymuned glo, a yma yn Cwmdilais. Felly dyna pan dwi'n dod yma. Wow! Dyma ni yn neuadd Onllwyn, lle daith y grŵp LGSM I ymweld. Cafodd ei sefydlu gan Mark Ashton a Mike Jackson. Mark di coffa fan hyn. Dim ond yn 26? O, ie. Nath marw o AIDS yn 1997. Di godi fwy o arian iddyn nhw
nath nhw cynnal y gigs Pizza Perverts yn Electric Ballroom, amazing, yn Camden. Grassroots organisation, like, incredible. Yeah. Rhagfyr 84, nath lesbians and gays codi... 1500. Mae'n rhaid bod hwnna jyst yn un peth allan o lot o bethau. A fi'n licio, mae hwn yn lle rili bach, a maen nhw dal yn rili browd o'r hanes, o'r hanes cwiar sydd yn perthyn i fan hyn hefyd, so mae hwnna'n cool. Yndi. Dwi'n meddwl dylswn ni ysgrifennu sioe gerdd a wneud o ar y llwyfan yna. Just i'r trio ni. Yeah. Reit, amser am lun. Barod. Stunning. Drach arna. Iconic. Edrychwch, guys! Dyma lle. Edrychwch, guys. Want the camera can't turn to look at them. Ni ar y ffordd i Aberystwyth. Fi am adrodd stori am Jan Morris. Jan Morris, yr awdur, teithiwr, trans icon. Trans icon. A oedd hi'n byw yn Llanystumdwy gyda'i wraig a'i plant. Rhan pwysicaf, fi'n credu, o bywyd Jan yw ei fod hi'n trawsnewyddol. A hi oedd un o'r pobl high profile cyntaf i trawsnewid yn feddygol yn y Deyrnas Unedig. Amazing. His name was James Morris. Now tonight, the same person is my guest again. Now Jan Morris, for she has successfully crossed over from masculine to feminine. She was a man, she's now a woman. Oedd hi moyn cael yr triniaeth Alban i ryw, ond oherwydd Llywodraeth y Deyrnas Unedig, o'n nhw wedi gwrthod iddi cael y triniaeth yma, heblaw bod hi'n ysgaru i'w rai, a oedd Jan, well, hell no, I'm not doing that. Oedd hi wedi mynd i Morocco i cael y triniaeth, a wedyn pan daeth hi nôl, oedd y Llywodraeth dal wedi dweud, na, this can't happen, a wedi gorfodi iddyn nhw ysgaru. Bod nhw wedi ysgaru, o'n nhw dal gyda'i gilydd am ei holl fywydau, sydd yn really, really sweet. Queer love story iconic. With a happy ending. With a happy ending. Hi oedd y person na cyhoeddi fel ysgrifennu am yr British Expedition lan Everest. So, like, oedd hi wedi gwneud pethau oedd yn bwysig i hanes yn gyffredinol. Ond y ffaith oedd hi'n traws. So, da iawn, Jan. OK, ni'n barod i fynd i'r lleoliad nesaf? Barod. O'n ni de. Wel, dyma ni, o flaen y Llyfrgell Genedlaethol, a dyma lle mae lot o gwaith Jan Morris yn cael ei cadw, yn cael ei ddathlu, sydd yn absolutely iconic, gan, you know, person traws, gwaith hi yn Llyfrgell Genedlaethol. Yn amlwg mae pethau fel Pax Britannica, sydd amdan, you know, British Empire, pethau fel yna, lot o gwaith teithio, a y llyfr Conundrum, sydd yn trafod ei trawsnewid, yr proses o albenni rhyw. Faint o lyfrau nath i sgwennu? Dros 40. Mae hwnna'n amazing, really. Iconic. Dyna fo. A ddim cynnwys fel pethau fel erthyglau, achos oedd hi'n sgwennu am i'r Times a pethau fel yna hefyd. Cafodd Jan Morris ei urddo yn 1992, a mae hwn yn uchafbwynt bywyd hi, oedd hi'n rili balch ohono fe. And, you know, rightly so. So, awn ni check o mas? Yeah! Peryg yr orsedd, baby! Go! Reit, chi'n barod i gael llun ar gyfer ein scrapbook? Yay! Ti'n gael pils, dwi'n gael maps. Leo! Hyn. Iawn, honeys, da ni wedi cyrraedd y lleoliad olaf. Caerdydd! Yay! Catre! Mae yna lot o lefydd fan hyn sydd yn bwysig iawn yn hanes cwiar Cymru, felly ffordd ni. Bant ni. Mae hanes cyfoethog da ni ma yn Caerdydd o gofodau cwiar, ac yn rhan o'r hanes ma, felly da ni nawr, Baker's Row. Yay! Woo! Ni ti fas i Metros, dyma oedd safle lle oedd Tunnel Club, oedd yn clwb poblogaidd iawn gyda bobl LHDT yn yr 80au,
A jyst pobl enwog ma i perfformio megis Lily Savage, the one and only. Ond a lot o glybiau eraill hefyd sydd yn anffodus wedi mynd nawr fel Sirs, a dim ond dynion oedd yn cael nhw mewn yna sydd digon leg. Ac oedd angen nhw gael goriad i fynd i mewn, ac oedd o mor discreet, oedd na ddynes oedd yn gweithio yna, ddim hyn oed yn gwybod bod clwb ar gael yna. Iawn, dyma'r stop olaf ar ein taith. Bydd ni ar heol y Frenhines, lle nath yr orymdaith Pride cyntaf yng Nghymru ddigwydd yn 1985. A mae'n debyg ar y pryd, o'na lot o edrychiadau anffafriol gan y bobl o gwmpas, os bobl yn chwerthin arnyn nhw, ond oedd yn gymaint o gam pwysig yn hanes cwiar Cymru. Oedd oherwydd mae Pride nawr ledled y wlad, gan gynnwys Pride Bachder Gogledd Cymru. Cambridge Pride, woo! Heart of Wales yn Llandyfri. Glitter Pride. Trans Pride, Cardiff Trans Pride. A wrth gwrs mae yna lot o mudiadau hefyd wedi dechrau. Mae hwnna'n gysur mawr, mae hwnna'n gymaint o bethau positif ar gyfer ein cymuned, ar gyfer dyfodol llewyrchus i ni gyd yn fan. Guys, diolch gymaint am daith anhygol. Dyna ddiwedd y daith. Chi di joio? Yndw, diolch yn fawr. Joio mas draw. A mae'n rhaid i gael un llun arall. Wrth gwrs. Amdani boes! Hanes LHDT plus hapus i bawb!